I si nga be ti chef de quartier. Ye mami nga be bali'n ye secrétaire de section. Ye gbaflɛn nga be bali'n ye amoe am kwlaa. Ye fa Ɲanmiɛn Kpli bɔ e la amún ase. Me flɛ mami Kwasi kɔn na ye politique. Amun nga amun si ami asakla kɔrɔ ɛwɔ ɛwɔ kasi ɛnyɛlɛ mi. Anga ansia ekun elunga yo député wa fain momi ye ni Jean-Marc Kwasi ye jranion. Elie me wa ye fiancé ni. Etiate. Ye bala ye ye nianga ye fi Abidjan lɔ ye fi Daloa nu ingénieur me nu professeur d'université me nu docteur me nu awu me kan gbɛn kari mo na ma kan den nsɛm bɔba mu ke yo sɛ àwọn afa akorɔ amasran àwọn afa akorɔ amasran esie nyɛ sanutogbo ka na nyɛ dwumadifo mu ka tɛtɛ awekun kɔrɔ yi. Enunga ye bɔ gbaflɛ nga ye wɔn ewuru bemi politiki nusa yi ye sɔnni ewi we ewi dewolɔ ewi ba asamia tiɛ memba meni abamawo nga ye bobo ye sɔn ba ye ni baba saraka ye di juma la o ke ni baba saraka ye di juma ke mevi ye député vote an bɔ an sin dɛngɛ wa bali ke ye suku suku ye wɔn nɔ ye bɔ ye nawlɛ nye kuli ye fa ye nɛ ye to baba Etienne kɛsɛ saraka nya député yi ye fa mairie ye fa ye mɛ ye wa eli mɔ ɛwɛ ɛyɔ wie yi ɛti yɛ bɔ ese kɛ nɔ nawlɛ si ye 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 di yɔ na ye ba na ye ni na Etienne ya yo mairie yi ye wuli si ye gba ya yo mairie yi ye nye ni yɔ nek nga kɛ ya fa mairie kusuma yi mɛ o ye ba am si kɛ nga ye fa mairie bɔ kusuma ye fia lɛ nu ni pe min bɔ susa bɔ like fini ma su kɔn anya dzi o nsɔkɔ ba mewo lɛ mewo internet zu me kpɛ zoa nkele mu nɔsua amɔ yɔ like fi afa mairie zu ya nyori yɔ mɔ nyɛ musa mɛ kɛ yo la nga ye wa fa amu mazi be mu afa kɛ tu akpɔ bɔ kpɛ kɔn afɔ kɔnɔ ne kɛ an fa moto mu an sisi wuru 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 yɔ amu fɛ n'an kɔ an kɔlɔsɔ kɔkɔ an kpɛ zoa juma nga baba Etienne wa dili juma bɔ sɔn kpa ewo sanu kɛmɛ kɔ yo ifa esi internet su ye se mɛ kɛ yo se an kolo yi ya fa juma nga dili ye maamu a ŋɔ terrain su an kɔ niania sɛ ni adiɛ sɔ juma yi amu ase kɛ ni ayɔ sɔ nka ifa mɛri nga lɛ ni mɛ akpɛ nu courant mɛ akpɛ nu zue ni ye manzin mɛ fa mɛ sama kekele nga mɛ ta pesa kpan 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 ne kɛ an ŋɔlɔ na ordinateur su mɛ fa mɛ mɛ tiri awo deɛ fura ni o ordinateur su wɔ mɛ tran bia su ne sie la bia nu ma lɔ ne nga appareil wo lɔ mɛ bɔ mɛ fa mɛ ko dɛ mɛ kɔ si balo lɔ yo mɛ fɛ ko mɛ yi ni ayɔ ke fi kɛ manzin mɛ ba mɛ yo mɛ fu akpɔ nɛ nsɔkɔ ni manzin mu ba yɔ mɛ wa fa la mi ni a kan vote lɛ dɛ mɔ mɛ kan vote lɛ dɛ bɔ blɛ mɛ fa manzin mɛ ba kɛ yo ye ba kɔtu lɛ kpɔkumɔ kɔmɔ ls ye fuɛ afa manzin aba ase akɔlɔ si fuɛ kɛ ya tsi o nfa manzin sɔ atulika sɛ atulika akɔ na wa sira kɔlɔ mɛ ka mɛ lɛ kɔlɔ yi na manzin ɛkpɛ dikɛ mɛ fɛlɛsɛ yi mɛ avie nu mɛ mɛ kpɛtɛ o mɛ yi gbata ni o bɔkɔ àwọn àná mɛ kuru bi na mɛ àná ètò akɔ la ŋa gbɔlɛ àwọn àwọn ɛsɔ la mɛ mu sɔ la kusuma mɛ awusa yɛ kɛ nzutiɛ yi o groupe ŋa pali àwọn titi nu ya titi anu ma ŋua like ŋɛ wuru wete si yɛ bo nu ɛwɔ lika o filɛ ya titi anu afi kɛ yo wote lɛ ŋua du yi yebɔ ekɔ filɛ mu ye ya ti baba Etienne nɔ yebɔ ye ya titi ya ya ye wusa egu kɛ yo afɔ ɛni wote lɛ ŋɛ sɔ adu lɛ nzu ɛyɔ kɛ afɔ ɛnu ŋua du ye filɛ egu ye kɔ ya yebɔ ɛni akɔ ɛduma di wlɛ lɔ ye kɔ dzali ye wusa kɛ afɔ ɛnyi ye ye sɛ ye nukɔ wa nɔ afɔ ɛnyi ɛni o sɛ ama ye vote kun ye nia duma nga amu adi nka sɛ duma amu edzo amukunu ye wɔ ekun sɛ adzɔ amukunu ye fa ye masara filɛ ye kɔsɛ ye ŋa ye wole ŋkpa tu kɔsɛ ɛnu ŋa ye bɔ anya mɔmi. Nyaplanpa Samuel, Jean-Claude Kwasi, Yebaba Jean-Marc, Yeson Ba, ye ba ese ke non mɛ di juma na ɛwa yo ye mɛ manda nyɔ ɛbɔ se ke ɛdia mu ke bemi lɔ kurasifoɔ mi sɔnni sɛ mi ma manda kɔn na mi adi juma kan na mi ma nyɔ yi na ye zan na ye mɛ nyɔ na ɛdi juma yi ntɔ ye fɛ nyɔ ye mɛ ye ba ye pli zu wɔn ye trɛ nu ye trɛ nu aliɛ tiɲɛni yɔ ye ti hun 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 awɔ ŋɛ ba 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 ye filɛ ye ŋue kun abla aya ya nya ya ya nya ye kun ye wusa me kɛ ye nu afɔni o candidat nu mɛ atsɛtsɛ candidat ye fi nu ma na ye bɔ sɛ ye kɔ wusa Baba Etienne sɛ ŋue ti candidat ye gba ye sisu ye kɔ wusa de ŋue ti candidat ye ma ye gba ye sisu ali ɛtsɛ kun o hun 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 awɔ ŋɛ ba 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 ye bɔ ye filɛ maa bobo du ma niɛ nbobo ye filɛ Baba Jean-Marc ŋɛ ti candidat lɔ lɛ ye gba tu ye guasa ye wusa kɛ ye ka ye gua nyɔ nzu tɛ woe kun candidat woe nu mɛ atsɛtsɛ na sɛ Baba kɔnɔ Etienne ɛti candidat yi ye yɔ candidat ye wa kɔn ɛti kɛ ye ya titi sa ye titi li ye gua lɛ kun ye ti sara kɔn mɛ ya ye ba terrain wa ŋana ye kan ye commencer Baba Etienne ɛ tɛ kan lɛ balɛgɛ ba niɔ na kɛ ya kɛndɛ niɔ kpɔkun ɛmi ye kɛ bɔ ɛ kɛ bɔ ndɛ ye mo ni musa kɛ esa esi musa kɛ a to candidat wo enu mɛ atsɛtsɛ anya kasi nga ye kɔnyi mo mia wolo lɔ ye ti san so ye nga ye kpɛ gutu mo ye ti san so ye wòle Baba Etienne na ŋɔnu ye wòle yɔ mo ti candidat wa mɛ san ye fitia candidat Jean-Marc Bɔwunu ati candidat ɛ ŋɔti candidat na sɛ Etienne jran jran le ye bubuanu le. Ah bon, ya si o nga ya kɔ le. En tout cas, ye kun dɛ kɛ PDC yi si su sɛ PDC si su bo kun yɛ ndɛ bɔ ngba ye kpa na sɛ PDC yi nia fa Baba Etienne na Baba Etienne wa yi PDC yi ne jran wie yi Jean-Marc kɔ jran e kɛ sɛ wie yɔ isa esi o tile ŋa eti ye kun Jean-Marc ko terrain su e parti campagne mo yi frère parce que ni boy jran yo donc mo ni abian politique nga mo muru sa e ko fa mi e wori yo muse ke ati candidat e wa mi ni ayo candidat ye ni nga o terrain su nga akose ke ati candidat e e wa mi na genso nti die e hu hu ye ti ke wa fa ya nya ko ya nya efikon e wuru ngasi e wuru ngasi e wuru ngasi e wa no e yo candidat na ye belisi ye ba ya kun so ye groupe nga ekpe groupe me nga me wo esi e ti san kun ba me fle pe ti e fi ajafo e ti okure so ye di groupe mu ye wo esi yo ye nga mu ngba e kale ye yo démarche ke PDC yi faye nye me brisa lis me fitio PDC ni faye PDC yi faye Guzman yo ye fle ni akrokrom e ya dijuma me ba ma ye déposé liste mu mɔmi mɔ sɔ candidature menu PDC yi lɔ mɔ sɔ candidature menu ba kɔnɔ Etienne mɔ ɛti candidat yi ɛwɔn non c'est me déposé candidature mu me fa me ma kɔnɔ ye politique PDC yi bemi wa fan me nga me déposé dossier mu Baba kɔnɔ Etienne est déposé dossier, Antoinette Kona est déposé dossier, Baba me Martial est déposé dossier 100 me déposé mairie dossier niɔ ye fali mais ya yo conciliation afan ya tie wani anyaswa PDC anyaswa no afan na tie wani na me fa sran kon me pali ya tia me wani et puis quand me pali mbo Ousmane mo ni abia Jean Marc fa sran mu me kekele pano me sumi atalori Ousmane wa déposer a dossier no koko ba wa talo sran ayo ai fe san e woli ye boy ni awon e woli o ye woli me a jika wie e so inu na me ti me wani e kun me ti me wani e kasi nga ba pedie bo e wa so candidat menu parce que e so be mi candidat me ba menu nge wa so menu na candidat science mboboli yo ye le kpɔkun kurukurukuru c'est fini fan o Jean-Marc Vouloir.